teman-teman yang ngerasa hidupnya paling disusahin gara-gara corona, ingat bahwa bumi berputar dan kita bukan porosnya. Ngeluh posisi gua susah nih cuma bisa di rumah. Lu kira yang lain di istana megah? Orang kaya juga sama, mungkin duit mereka punya, tapi dia juga kayak kita nggak kebal corona. Semua juga lagi nahan diri karena keadaan berubah. Kita ada di situasi dimana kentut derajatnya lebih diterima daripada batuk. Kalau lu ngerasa apa yang lu perjuangin sia-sia gara-gara corona, lu lihat Liverpool. 30 tahun nunggu juara, itu dari fansnya masih remaja sampai jadi bapak-bapak. Dari yang baru punya anak sampai jadi punya cucu. Mereka pengen lihat Liverpool juara. Terancam gagal gara-gara corona. Lu gak mikirin perasaan mereka? Itu yang gak salah juga disalah-salahin. Ada belalang lewat depan rumah dibentak sama Muhammad Salah. Ngapa lu ngeliatin? Maka dari itu, selagi Liverpool belum berhenti main bola, kita belum boleh nyerah sama hidup kita.